D acu i d-yeggran di tcacit, d aqerru yeǧǧa wallaɣ. D acu i ɣ-d-teǧǧa tfenṭazit, d lexyal-is ad yesnennaɣ. D acu i ɣ-d-teǧǧa tnaṣlit, d isem-is deg imi nettawi-t, udem-is a medden iɛreq-aɣ. Asmi yid-neɣ teḍra am tejlibt izemren, ikkan-d akk sya u sya, ḥman skud mlalen. Iho, ɣam iqewqawen. Aya Dda Muḥemmed. Ay yekcem wuccen. Ad as-tigti ass-agi, muqel, muqel. Yemkul yiwen anda yerra, ur iksan ur d-uɣal. Bordeaux. Kulci bu. Ya win yeznuzuyen urfan, ur d aɣ-d-ttadef nnhar. Neɛya deg uberz n wussan, ur d aɣ-nettaǧǧa lxetyar. Neɛya di twaksa usennan, i d aɣ-yettraǧun ssan, deg ubrid yurǧan aḍar. Ma yeččur-d wul-ik, lli-yas tawwurt. Lli-yas tawwurt. Seg imi d lexyuḍ-ik, yetthuzzu tamurt. Ma yeččur-d wul-ik, lli-yas tawwurt. Seg imi d lexyuḍ-ik, yetthuzzu tamurt. Yeskud igenni yeḥwaǧ yakk itran. Akken akk lɣaci yeḥwaǧ afennan. Akken akk lɣaci yeḥwaǧ afennan. Ɣas wiki uqbel tekkiḍ-d nnig-s, ɣas wiki uqbel tekkiḍ-d nnig-s, ɣas deg-m heddren, ɣas yecceḍ yiles, ɣas deg-m heddren, ɣas yecceḍ yiles. Wid i k-iḥemmlen, wid i k-iḥemmlen, tekkiḍ-d seg-sen, yiwen ur k-iɛeffes. Tekkiḍ-d seg-sen, yiwen ur k-iɛeffes. Ma yeččur-d wul-ik, lli-yas tawwurt, seg imi d lexyuḍ-ik, yetthuzzu tamurt. Yeskud igenni yeḥwaǧ yakk itran. Akken akk lɣaci yeḥwaǧ Ḥmed Aberkan. Akken akk lɣaci yeḥwaǧ Ḥmed Aberkan. Teẓriḍ lbaṭel, terriḍ d nnehtat. Teẓriḍ lbaṭel, terriḍ d nnehtat. Di nnehta ikemmel, kul yiwen yesla-t. Di nnehta ikemmel, kul yiwen yesla-t. Yetɛerraḍ yettsel, kul yiwen iwala-t. Tecniḍ i laṣel, yezzi-d ɣer-s yenɣa-t. Tecniḍ i laṣel, yezzi-d ɣer-s yenɣa-t. Ma yeččur-d wul-ik, lli-yas tawwurt. Seg imi d lexyuḍ-ik, yetthuzzu tamurt. Yeskud igenni yeḥwaǧ yakk itran. Akken akk lɣaci. lɣaci, iḥwaǧ afennan. Akken akk lɣaci, iḥwaǧ Ḥmed Aberkan. Iḥwaǧ Ḥmed Aberkan. Tesliḍ i imeṭṭi n win yennumen lhemm. Tesliḍ i imeṭṭi n win yennumen lhemm. Terfdeḍ s teɣri, yesla ad yessusem. Terfdeḍ s teɣri, yesla ad yessusem. S kra n wur nezhi, d zzher war t-yesɛi. Deg-k yegguni, siweḍ-as-d asirem. Deg-k yegguni, siweḍ-as-d asirem. Ma yeččur-d wul-ik, yelli-yas tawwurt. S yimi-t lexyuḍ-ik, yetthuzzu tamurt. Yeskud igenni, yeḥwaǧ yakk itran. Akken akk lɣaci, iḥwaǧ afennan. Akken akk lɣaci, iḥwaǧ Ḥmed Aberkan. Twalaḍ zzin, terriḍ d asefru. Twalaḍ zzin, terriḍ d asefru. D kečč i ɣ-d-ismektayen ayen akk ntettu. Surtout ma twalaḍ taqbaylit d tamelḥant, d asdegdeg. Ayen akk ntettu. Tekkseḍ timedlin f ayen i d-wwin. Kul ma tessexsin ɣur-k i d-yettnulfu. Kul ma tessexsin ɣur-k i d-yettnulfu. Ma yeččur-d wul-ik, yelli-yas tawwurt. S yimi-t lexyuḍ-ik, yetthuzzuḍ tamurt. Yeskud igenni, yeḥwaǧ yakk itran. Akken akk lɣaci, iḥwaǧ afennan. Akken akk lɣaci, iḥwaǧ Ḥmed Aberkan. Akken akk lɣaci, iḥwaǧ afennan. Akken akk lɣaci, iḥwaǧ afennan. Akken akk lɣaci. Vive la Kabylie, ḥareq ddin. Iḥwaǧ Ḥmed Aberkan, ur tessawalet ara ar Messenger, leɛnaya-nwen. Ad ken-ihdu Rebbi, ur tessawalet ara ar Messenger, d akupi ad ɣ-tettkupim tilifu. Leɛnaya-nwen, ur tessawalet ara ar Messenger, ma ulac uɣilif, aḥuddu aḥunu fell-awen, nḥemmel-iken, ma asiwel-agi ar Messenger, c'est pas la peine. Azul fell-awen akk, wid i ɣ-d-ismeḥsisen, azul, azul, azul. Akken akk lɣaci ḥwaǧen Ḥmed Aberkan, ula nekk ḥwaǧeɣ-ken, ula akken akk lɣaci i ken-iḥwaǧ Ḥmed Aberkan. Donc, bon, akka tura, ur tessawalet ara ar Messenger, leɛnaya-nwen, parce que vous êtes en train de, sincèrement, vous coupez le live, ur tessawalet ara ar Messenger, tixret akkin tmesxer, xaṭer win ad d-yessiwlen ar Messenger, la bloquer, bloquer. Xas d ameddakel-iw ssneɣ, yessawal-iyi-d, nettemsawal, nhedder, wala ar t-bloquer. Xaṭer neɛya akk di lmacakil-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Bon, tura ad nɛeddi yiwet tedwilt, ayecki-tt. Tadwilt-agi, tadwilt ifennanen n tmurt taqbaylit. Ifennanen akk n tmurt taqbaylit, tura nekni aql-aɣ ad sen-nefk asawaḍ, aṭas ifennanen, wid i yebɣan ad d-siwlen, ama d Ɛli Meẓyan, ama d Mehnu Zayed, ama d Mexluf-nneɣ, ama d Lmulud Zeddag, ama d Crif Ḥamani, ama d Zayen, ama d Takfarinas, ama d Yasmina, ama d Malika Dumran, akk ifennanen, bɣiɣ kan ad ẓreɣ amek ttilin. Ɣilas, Rawi, mačči d afennan keččini. Ad k-qqareɣ ad d-nsali ifennanen, ma ulac uɣilif, ṣaḥit, Sifax, d aḥuddu aḥunu fell-ak. Donc, bɣiɣ ad d-nsali ifennanen, ad ɣ-d-inin amek i ttidiren, xaṭer acḥal-agi ara nettɛeggiḍ fell-asen, ur txeddmem ara, acḥal aya i as-neqqar le confinement, ilaq ad tessedhum lɣaci, dɣa yiwen d nekk, ɛeggḍeɣ akk fell-asen, a sidi, ass-agi, Ɣilas Rawi, ur k-id-ssalayeɣ ara, mačči d afennan keččini. Dɣa ad k-blokiɣ tura, ur tettɣawaleḍ akk ad twaliḍ Ḥmed Aberkan, c'est bon, arǧu a gma, je te bloque. Albatros, ad k-yehdu Rebbi ur d-ssawal ara, neɣ ad k-blokiɣ. Albatros, s'il te plaît, ne m'appelle pas. Albatros, ma ulac uɣilif, ur d-ssawal ara ar Messenger, i leɛnaya-k. Aql-i en live, ur d-ssawal ara a gma. Win yessen Albatros-agi, ad s-yessiwel n At Wagennun, ad s-yessiwel, ad s-yini, eǧǧ tranquille Ḥmed Aberkan, ur s-ssawal ara tura. Albatros, tameddit ad nemsawal a gma. Ma ulac uɣilif. Ǧǧa ur d-ssawal ara ar live, tu nous coupes le live. Quand même 660 personnes ad d-ittwalin, ilaq ad sen-nqedder, ad sen-nefk leqder. Ilaq ad sen-nefk lqima, voilà. Donc, tura, je suis sûr et certain, ad ilin ifennanen ara yawi ciṭuḥ lḥir, ad ɣ-d-ḥkun amek i ttidiren di le confinement-agi. Sagi d nnuba-nsen, bɣiɣ, j'ai pas contacté aucun chanteur, même Ɛmiruc, ma yebɣa ad d-yali, y a pas de souci, ala d Ɛmiruc d afennan. Win yebɣan ad d-yali, a gma, mreḥba yes, akk ifennanen, xas d wigi yettidiren dagi di Fransa, win yebɣan ad d-yali, ad d-yali, ad d-ihder amek i ttɛicin, amek i tella lḥala-nsen ass-agi, di le confinement-agi, parce que ẓriɣ llan ttɛicin ciṭuḥ akka tmeɣriwin, ciṭuḥ akka leqhawi, ciṭuḥ les trucs-agi-nsen akk, les salles de fête neɣ acu. Tura, deg wasmi yella le confinement-agi, uɣalen, bien sûr, iweɛṛ-asen, ur ẓriɣ ara tamɛict amek i ttilin. Tura, ma yella ufennan, et surtout ifennanen-agi d-ifkan i tmurt taqbaylit, xuṣṣen neɣ acu, ur ttsetḥin ara, ad d-inin, voilà, aql-aɣ, Dda Ḥmed, aql-aɣ dans une mauvaise situation. Nekkni, ma yella wacu nezmer ad nexdem, ay atmaten, ula d kra n win yenṭerren d amuḍin. Mačči ala win i yuḍen kan i yenṭerren, kra n win ur nesɛi ara, kra n win ixuṣṣen, ula d netta d amuḍin. Voilà, donc ifennanen-agi neɣ akelli, je sais que ur zmiren ara ahat, setḥan, ccɣel pour eux, ma yella ixuṣṣ, amek akken ẓẓay, ad k-yini ur sɛiɣ ara, neɣ ad k-yini ur zmireɣ ara, la ay afennan a gma. Mačči akka i xeddmen medden. Iḍelli neḥwaǧ-ik, nettfinansi-k, nettawi-k-id ar tmeɣriwin, neḥwaǧ-ik, teḥwaǧeḍ-aɣ, sidi, ass-agi a gma, ulac timeɣriwin, ulac ayen, tezmer lḥal txuṣṣeḍ, tezmer lḥal tenṭerreḍ, neḥwaǧ-ik, neḥwaǧ akk ayen txeddmeḍ, neḥwaǧ leqdic-ik, alufan, alufan, a gma, ur ẓriɣ amek ara k-d-sfehmeɣ. Bon, tura ad blokiɣ kan kra n wayen atnagi kan. Les chanteuses kabyles aussi, pourquoi pas, ma tella tin tfennant i yebɣan ad d-tali. Ma yebɣa ad d-yali Taɛiqat, Congo, Congo, puisque d chanteur, ma yebɣa ad d-yali, y a pas de problème. Win yebɣan ad d-yali, ad nerǧu, ma yella kra ufennan ara d-yalin, ad ɣ-d-ifk akka ciṭuḥ n wawal, pourquoi pas. Nekkni ara nettnadi ala Iqbayliyen. Voilà, ulac ṣṣut ak-qqaren diɣen. Ulac ṣṣut. Ulac ṣṣut waqila, ulac, qqaren ulac. Kan init-aɣ-id ɣef le son, ma yella neɣ ulac. Ma yella ulac, neɣ ma ulac ad nɛawed live-agi. Kan. Ma yella le son neɣ ulac. Le son atan 5 sur 5. Jugurta Azaɣar k-iqqar ulac le son. Donc bloqué. Abderrahman Amaziɣ k-iqqar ulac le son. Donc bloqué. Anwa nniḍen? Lyas k-iqqar 5 sur 5. Rachid Slifi, le son ulac, bloqué. Ruḥ ad d-taɣeḍ aportable nniḍen bac ad tesleḍ i Dda-k Ḥmed Aberkan. Amaziɣ Yasmin k-iqqar ixuṣṣ ciṭuḥ. Combat continue, Ba, ulac ṣṣun, ruḥ ad d-taɣeḍ apurṭabl nniḍen. Yusef Muḥend ak-iqqar yella ṣṣun. C'est qui, ce grand monsieur Dda Ḥmed? Voilà, ṣaḥit a gma, ton super bien. Murad kan faible, ruḥ ad d-taɣeḍ apurṭabl nniḍen, neɣ ruḥ awi yemma-k ar ccix lǧameɛ, ad s-d-tefk ciṭuḥ iṣurdiyen, aṭas i wwin, d-taɣeḍ apurṭabl. Lɛerbi Mellal, ak-iqqar moyen, ba, ruḥ ad d-taɣeḍ apurṭabl nniḍen. Voilà. Ula 10 sur 10 ak-iqqar wagi. Muḥend Meccic, ak-iqqar cwiya kan wagi l'Angleterre i yella, donc yezmer lḥal. Il a ṣṣut très bien. Wagi Sufyan, azul fell-ak a Sufyan, azul d aḥmayan. Yelha, yella ṣṣut, aql-aɣ, sali-yi-d. Muḥend Awerhun. Muḥend Awerhun, c'est un chanteur. Ad k-id-nsala Muḥend Awerhun. Oui, oui, c'est un grand, c'est un bon chanteur aussi. Muḥend Awerhun, ad d-yali, ad d-ihḍer. Donc, azul, Muḥend. Allo, azul. Azul fell-ak a gma. Azul a Dda Ḥmed, azul a Dda Ḥmed, amek i telliḍ? Ara telliḍ? Azul a gma. Donc, Muḥend Awerhun d yiwen ufennan, icbi Rebbi lǧihanat jennad, non? Exactement, bɛid ara fell-ak, ǧǧiɣ lqaṛ a Dda Ḥmed, non? Exactement. Donc, sliɣ yis-k, sliɣ s Muḥend Awerhun. Donc, aḥud aḥud. Sliɣ i tezlatin-inu. Tesɛiḍ acḥal n CD tesɛiḍ a gma? Bah, sɛiɣ deux CD, yiwen yeffeɣ-d en 2000, wayeḍ en 2003. Ça fait que depuis 2003 ar ass-agi ur texdimeɣ ara produit. Mačči d tuɣac i yi-ixuṣṣen, hein. Sɛiɣ aṭas n tezlatin, d'ailleurs aql-i, rran-iyi-d ad nuɣal. Rran-aɣ-id i wakken ad nuɣal ad nexdem. Parce que nekkini, ama le dernier produit, c'était en 2003. D Ɛumer Akfadu, la production, Akfadu Production, qui m'a fait l'invitation ad ruḥeɣ ɣer Fransa. Donc, il m'a promis plusieurs choses i wakken ad d-awḍeɣ ɣer tmurt-agi. Ɛla kulli ḥal, yiwet lǧiha, si barka Rebbi, xaṭer ixdem-iyi-d l'invitation, fkan-iyi-d lviza, ruḥeɣ-d ɣer tmurt-agi en 2005. Oui. Mais asmi d-iḥḍer wwḍeɣ-d ɣer tmurt-agi, donc, am akken i s-yenna Wayt Megrat deg yiwet tezlit, akken i s-yenna akk i nehder, wissen ma d-iḥḍer, yefka-tt s unebdu lexrif. Ouais. Du coup, ça veut dire après yettqirri, axaṭer yuɣal mačči d netta i yettḍebbiren i ccɣel-nni, axaṭer yuɣal mmi-s dagi d-yekker i tmurt-agi, safi yeǧɛel, ça veut dire mmi-s-nni yeḥseb belli leqwal neɣ ccna n teqbaylit, yeǧɛel, ça veut dire d non-stop. Ccna-agi, cṭiḥ werdiḥ, i d ccna n teqbaylit. Ouais. Après, Ɛumer, ɛla kulli ḥal, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa, mačči d akken kan, acu yefka-yas ṛṛay i mmi-s, mmi-s dagi d-yekker. Mmi-s-nni yeǧɛel d wagi. Ɛawed kan, ur fhimeɣ ara, wellah ma fehmeɣ acu bɣa ad d-iniɣ. Tu parles de quel chanteur? Mačči d achanteur, Ɛumer Akfadu, tessneḍ, c'est un producteur. Bon, illa c'est un artiste, le groupe Akfadu, zik. Ɛumer Akfadu, tessneḍ Akfadu Production. Wellah, xaṭi, neɣ ad d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk les producteurs-agi kerheɣ-ten akk. Parce que les seuls saboteurs des chanteurs kabyles, ula d nekk, a Dda Ḥmed, d nutni i ɣ-yeǧǧan, d nutni i ɣ-yeǧǧan ɛeryan, akken i s-yenna winna. D nutni i yeǧǧan meḥsub la chanson kabyle, ass-agi ɛeryan. Surtout les producteurs kabyles, asmi ttproduin les Kabyles ar Waɛraben, wellah ar sɛan iṣurdiyen. Asmi d-wwḍen Waɛraben, ḥefḍen amek ara produin, uɣalen felsen les chanteurs-nni. Felsen-ten. Imagine-toi, msakit, llan wiyaḍ ad ixdem leɛtab, ad yeɛteb ɣef sebɛa tuɣac neɣ setta tuɣac pendant 2 ans, 3 ans, ad iruḥ ad t-yawi, ad t-yezzenz pour 15 millions, win ad d-iwet waḥed 150, 160 millions. Uɣalen d les vampires, a Dda Ḥmed. Uɣalen c'est des vampires, tessen idammen n les artistes. Nekkini ssneɣ Belɛid Izem, ssneɣ Aqbu Musique. Ssneɣ-ten, ɛeddaɣ-d sini, acḥal les émissions i xedmeɣ la chaîne 2, BRTV taneggarut, ad truḥem ɣer la chaîne-inu, Muḥend Awerhun, malgré ur sɛiɣ ara igad i d-yabuni, sɛiɣ ḥaca 112 neɣ acu d-yabuni, parce que lɛibad tineggura-agi ḥemmlen kan ccna-nni ilem, ur ḥemmlen ara ccna iǧehden, anda tella les mélodies. Nekkini xedmeɣ l'école de musique neɣ acu, ur d-heddreɣ ara ɣef annect-agi. Ad nemmeslay kan, axaṭer bdiɣ-ak-id tameslayt, nniɣ-ak-id sin les CD kan i xedmeɣ a Dda Ḥmed, yiwen 2000, wayeḍ 2003. Mačči d tizlatin i yi-ixuṣṣen, neɣ c'est des compositions musicales, neɣ poétiques, neɣ acu. Mais asmi d-iḥḍer, ruḥeɣ s l'invitation artistique, nwiɣ, asmi d-ruḥeɣ, ruḥeɣ-d s nniya, nniɣ-as ahat ad nexdem dagi lḥaǧa n ccna, neɣ la musique ara yenfɛen, ara ɣ-yenfɛen nekkni, ara yenfɛen taqbaylit, ara yenfɛen ccna n teqbaylit, neɣ idles n teqbaylit. Umbeɛd Ɛumer Akfadu, nniɣ-ak-id, qui était un producteur, isuffeɣ-d aṭas les artistes i yemmusanen. Ixdem même plusieurs spectacles dagi, Zénith, neɣ anda nniḍen, anda i d-yorganizi, ixdem akked icennayen nniḍen. Mais asmi d-wwḍeɣ nekkini, d netta i d-ixedmen l'invitation, s yis-s i d-wwiɣ lviza i d-ruḥeɣ deg 2005. Ça fait 16 iseggasen ayagi. Nniɣ-am akken i k-d-zwareɣ deg wawal, wwḍeɣ ɣer dinna, ɣur-s ẓriɣ-t-id ssmana tamezwarut i d-wwḍeɣ, ufiɣ-d finalement d mmi-s i yeṭṭebbiren, d mmi-s i d-ilulen dagi, ur nessin ara la culture n teqbaylit neɣ acu, netta ar ɣur-s ccna n teqbaylit d leqwal. Leqwal, ça veut dire, c'est rythmique. Lheddi, kat, kat, berwali, neɣ ça veut dire, amek ara k-d-iniɣ, d tizlatin n unebdu, d tizlatin n ccna, n ccḍeḥ, i yellan kan i ccna n teqbaylit. Bon, nekkini ur kcimeɣ ara i lɛeb-is, nniɣ-as, bon, ayen akken i nehder i tmurt, deg Iɛeẓẓugen. Bien, deg Iɛeẓẓugen, ar Laḥsan, deg studio-nni n Laḥsan, dɣa dinna i enregistriɣ les albums-inu. Tessneḍ Iɛeẓẓugen, a Dda Ḥmed? Anwa yeṭṭfen, justement, studio Mustafa tura? Parce que Mustafa dagi, ça fait longtemps. Mustafa yeǧǧa-t Tigri-nni Mhenna, Mhenna mbeɛd ata dagi. Après, yeǧǧa-t Ǧamal Mensus. Yeǧǧa-t Ǧamal Mensus. Ǧamal Mensus, exactement, ukud xedmeɣ nekkini les deux albums. Ǧamal Mensus, ila Majid Ḥalit, qui est un très bon musicien, un très bon arrangeur. Ǧamal Mensus, d aqcic lɛali quand même, yettak, yettak. Akked Majid, ila Majid yid-s, Majid Ḥalit, qui était vraiment un très grand arrangeur, un très bon musicien. Il touche à tous les instruments. D'ailleurs, ad tesleḍ i le produit-inu, yexdem deg-s, ad twaliḍ la touche-inu, ass-a. La touche. Umbeɛd, studio-nni acuɣer i yeɣleq? Akka en 2014, axaṭer sɛeddaɣ iseggasen dagi mebla lekwaɣeḍ, asmi yuɣal en 2014, wwḍeɣ ɣer din, ufiɣ studio-nni, malheureusement, ufiɣ d taḥanut, lbelɣat, znuzun dinna lbelɣat, isebbaḍen, a sidi, i les boulons. Ah oui, safi, yeɣleq studio-nni, dayen. Ah, yeɣleq, c'est fini. Yeɣleq, yuɣal d taḥanut, ma bɣiḍ ad d-taɣeḍ i les boulons, atan, atan, atan yelli. Ma bɣiḍ ad txedmeḍ enregistrement, yuɣal d isebbaḍen, Bukersi d isebbaḍen, Rrif Sliman d isebbaḍen, netta d isebbaḍen. Exact. Win ay yellan akkenni, atan la rue-nni en face, la brigade n la gendarmerie yellan zik, wala nerra-tt d aɣalad. En 2001, din i la asmi tt-nerra d aɣalad, huddeɣ deg uxxam-nni, la gendarmerie. Wala d la gendarmerie yellan deg Iɛeẓẓugen, sagi tuɣal d, ben, atan tura yuɣal kan akken d annar akken ur ḥṣiɣ ara d acu bɣan ad xedmen dinna. Bɣan ad xedmen niqal un parking à étage. Ad taliḍ, akka llan dagi di Fransa, ad tkecmeḍ, ad tgareḍ ifsawen, premier étage, deuxième, troisième, quatrième, l'aéroport, voilà, bɣan ad xedmen niqal un parking à étage. Après, je crois que c'est un projet qui a été annulé à cause, teẓriḍ Iɛeẓẓugen tesɛa cwiya ssix, donc ur tezmireḍ ad tessaliḍ aṭas, aṭas des étages, mais zemren quand même, yella wanect-agi, zemren ad xedmen d ayen nniḍen, ad xedmen, je sais pas quoi, d lḥaǧa. Yella wanect-agi, en tous les cas, nekkini, la dernière fois, ttruḥuɣ, uqbel yemma-s ujeǧǧiḍ-agi i d-yennulfan akka, le Covid-19-agi, ttruḥuɣ. Même, d'ailleurs, aseggas 2020, ruḥeɣ au mois de janvier, uqbel ad d-yennulfu le confinement-agi, ruḥeɣ. Ad nexdem asma mi ṣṣwara di la Iɛekkuren, deg yiwet restaurant daxel umadaɣ n Iɛekkuren, toute la nuit dinna. Partagiɣ-d même quelques vidéos, akken quelques chansons nxedm-iten dans un restaurant dinna deg Iɛekkuren. Uɣaleɣ-d, wwḍeɣ-d ar dagi, dɣa waḥed ccher akken, i commencé le confinement. Mais ad k-d-uɣaleɣ ɣer Ɛumer qbel Akfadu. Ɛumer Akfadu tessneḍ-t. Umbeɛd asmi d-iḥḍer belli yenna-d a Muḥend ad tṣebreḍ. Ad d-iniɣ, wellah ma ssneɣ-t, ur bɣiɣ ara ad t-issineɣ. Moi, je suis contre les producteurs kabyles. Akken yebɣu yili. Ur ten-ḥmileɣ ara, jamais uddreɣ-ten-id di live-inu, parce que mačči d lɛibad iɛawnen taqbaylit, d lɛibad ixedmen ḥaca ayen n diri i tmurt taqbaylit, i la chanson taqbaylit. C'est des gens qui n'ont jamais regardé le texte, qui n'ont jamais regardé le texte du chanteur, le message du chanteur. Mi iruḥ uchanteur, produit, mi sen-yewwi un produit, un chanteur yewwi-yasen un produit, ma yella huzzu n wammas, tuddsa igerzan, tuddsa igerzan, ahuzzu ujeḥniḍ, win ad tɛeddiḍ. Ma yella un texte, yella un message à passer, ad s-yini nekkini ur zmireɣ ara. Voilà. Ma tewwiḍ-d win lqayen, jamais ad tɛeddiḍ. Justement, deg wawal-ik ad d-ḥyuɣ a Dda Ḥmed, ayen akka i d-tenniḍ. Tura mačči d imi d-nuder ismawen, nuder-d même Ɛumer, ad d-nini ad t-iḍekker Rebbi s lxir. Déjà, d ssebba i s d-ruḥeɣ ɣer tmurt-agi, uma zik-nni jamais nwiɣ ad ruḥeɣ ɣer dagi. Akken yebɣu yili, ayen akka i d-ssufɣeɣ ccher-agi d-iteddun, ur d-ffiɣeɣ ara. Wis sin kif kif, mois d'avril, ruḥeɣ ɣur-s ar lbiru-nni, ad tṣebreḍ ciṭuḥ a Muḥend, nniɣ-as a Rebbi n les CD-nni, nniɣ-as bla Rebbi ama sen-fkeɣ times, ma tessufɣeḍ-ten. Ṛebbi n sidi-agi. Yeɛreḍ, yeɛreḍ, nniɣ-as Ṛebbi n baba-tsen. Imir d teswiɛt-nni, c'était en 2005. Ur nudaɣ ara wayeḍ. Mi yella wayeḍ nniḍen d aqbayli, yessen-iyi, yesla i la musique-nni, nekkini xedmeɣ la musique quand même. Je touche à les instruments à cordes et tout ça, bla ma nniɣ-ak-id, mačči bɣiɣ ara ad hedṛeɣ ɣef yiman-iw neɣ acu. Ala, ala, hḍeṛ-d ɣef yiman-ik, non. Wala ma hedṛeɣ-d, ur d-hedṛeɣ ɣef wannect-agi. Écoute, ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Sois spontané, spontané, ayen i d-yenna wul-ik, ayen yellan daxel n wul-ik, ssufeɣ-it-id. Awerhun, acu tekkateḍ comme instrument? C'est moi qui te pose la question. Ruḥ ar YouTube, ad twaliḍ, seqsi les instruments à cordes, ama d lmandu, d la guitare, d lɛud. Keččini, je te pose la question, acu les instruments i tekkateḍ? Aql-aɣ à 1070 personnes, ad k-smeḥsisen. Acu les instruments i tekkateḍ? D'accord, a Dda Ḥmed, akken ad ttqeṣṣireɣ les instruments à cordes. C'est une très bonne question. Les instruments à cordes, ttqeṣṣireɣ le mandol, je le maîtrise akken iwulem lḥal, lɛud, le banjo, la guitare. La guitare, c'est pas uniquement le solo, mais xeddmeɣ les accords, xeddmeɣ ayen, les arpèges et tout ça. Donc, xedmeɣ ayen imi zemreɣ. Mais la musique ur tesɛi ara la frontière, mačči win ittucin l'instrument dɣa di lakan i teḥbes, ur tesɛi ara tilisa. Asma, xaṭi, écoute, a gma, a Ǧamal. Hḍeṛ-d ɣef yiman-ik, ur heddeṛ ara ɣef medden. Keččini, présente-toi en tant que chanteur, amek telliḍ, efk-d, qu'est-ce que tu fais exactement? D acu txeddmeḍ? A Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed. D acu tḥemmleḍ? D nekk i ixeddmen kullec. D nekk i ixeddmen kullec. Hḍeṛ-d, maɛlic. Lukan ad k-d-fkeɣ isefra, est-ce que tu peux faire une chanson? Ad k-d-ifk yiwen isefra, est-ce que tu peux faire une chanson? Anda d-ttakreḍ, anda d-ttakreḍ tuɣac, l'inspiration-ik melmi i k-d-tettruḥu? Voilà. C'est une très bonne, très, très bonne question, a Dda Ḥmed. Kečč tefkiḍ-d aseqsi, ad k-id-jawbeɣ, ad k-id-jawbeɣ. Nniɣ-ak-id d nekkini i ixeddmen kullec. Ça veut dire i ixeddmen les textes-inu, d nekk i yettkumpuzin, d nekk i ixeddmen la musique, d nekk i ixeddmen isefra. Après, les arrangements, bien sûr, ad xedmeɣ après taɛkumt meqqret par rapport à les musiques i xeddmeɣ, parce que nɛedda deg wawal nekki dik, mačči les musiques n ccḍiḥ werdiḥ, mi wwḍeɣ ɣer ustidyu, les deux produits-nni xedmeɣ deg ustidyu Yugurten, deg Iɛeẓẓugen, i yellan, après yuɣal. Messenger, leɛnaya-nwen, Kusayla, s'il te plaît, je t'ai plus, Kusayla, ur tsawal ara ar Messenger, ad k-yehdu Rebbi. Ah, teskupiḍ live, ad k-yehdu Rebbi, a gma, ah. Mais c'est pas possible. Bon, ad nuɣal, maɛlic a Dda Ḥmed, ɣul-iten kan, ɣul-iten, ḥṣan belli une fois ur n-trépondriḍ ara, ḥṣan belli ilaq ara d-siwlen, bac ad gezmen, ad gezmen srid. Yesruḥu-yi ṣṣut. Ǧiɛni, diɣen annect-agi. Umbeɛd, am akken i k-d-nniɣ, d acu mi wwḍeɣ